Tuni hi vot siu siau jeng tan na. New Lamka lang vang hi anom mama jeng nalai jin. Lai lai hi dukan ijakai jong kihon nalai jin. I gamsung uva vang, sun le jan kikhet nam talou. I dam uva, hapan a i pan nau le ni khat le hung lolhin diu ahi. Ka loi ho, ka hol mo ho. Ka mel namu nom vem? Ka mel ken dohsah ding tam. Thailand bazar kati ken chulai la na. Thailand gam jeng. Thangching Collection. Lungmon mong mong a, alang alang a. Eiho gamsung melma teu, ei that go teu. Ni 15 sunga ei that chai go teu, Meitei te mel la kimu tapon. Kipah behseh jeng in na. Hoilanga cheu tam ka loi ho ha. Lai hin gari sunga nethei semna um in. Bro, khak tam o. Bangzat e pizza te khong. Hi menu mai mo. Nau chun vlog ka bol kho. Jai bo gai thil man he na. Gamdang a toh kikhe behseh pon ahi vanga. Atui ne jat chom. Gamsung uva thil he jat jat ne le cha jong kim kei jeng dan. Mo ba ba kai bro. Loi te khat ka hol. दोस्त, जर्दा कितना रुपया है? 20, 30, 50, 30 man le um mo. Chulai muna ha zarda atui atui. Chang chibai kibol te. Hoilam pha e lom. Kei chulai a, ka gari ka ba sim sa. Ga ve vo, wow, KFC chicken. Nervous ya boy, ka kho kha poi. So jat jat ham. Keng hoi la. Sila roll hi la. Kei favorite. Abona 100 hi vek. Chi 50 he, sopite ho, i naonu koma na ga cho ji thei o. Tuibong lama ho jong, Lamka langa ho jong. Ai chicken very special a kisem. Chi ta thao a ki fried hi jeng na, masala jong. Oh. Color, food color ham le mas. Oh. Ai burger ga ba lhak kit noi tin. Nga ve leu chun hiche bun burger chu ahin na, burger nei jing hon na het diu hon atui tui lou chu. GP nei ho dinga lai ga scan na set kichai jeng na. Dam dam na bro. Kai bol te. Ma nang ni amo. Oh. Chi kei favorite le jing ni ta la hoi dua ka ne de sagi be. Chulai hin KFC um in na. Lai KFC hi Meitei e sante ji a kikha doh lou ahi tan. Pa nung hon kit de gel lai tau he. As. Lai hin Sarpa me won Chinese food khat um in. Bro, to na bol pen ipi ha, noodles. Chicken noodles mo. Hi, atangpi a, hi laka, aman kibang vek mo. Kibang vek. Sopite ho ga ve leu chun na, akibang chet ahi vanga, aman nong kibang chet. Lai a bro thil bol hanal mama jeng in. Gamdang a Chennai, Bangalore la bou kamu ham kati le, chulai hin New Lamka Night Bazar jong um in, Lamka Bazar mo hilak. Ve vo, ve vo. Salum hil hil na, fresh thet thet, pet pen a order na mu thei jo he. Kikoi hing hilou. Ka kisem dan, style ho ve leu chun pura Chinese food. Hite 100 mo. Sunglam chu la KFC noi ahin. Kiang hi, khat vei ka va ji hin. Na gel se hi ven lang. Gamsung uva khat le khat i kichot to diu. Lai hin. Ka tunu. Stephen la. How was your business here? Good. Okay. Jat man ham boi cho ha? 50. Okay. 50 man bou. Wow, chicken tikka. Chila. Ha kha jo nu he, fresh thet thet jeng e. Chicken. Chi amin ipi ham boi? Sti? Chicken skewer. Tomorrow is your birthday, right, guy? Advance birthday salam kan bol e. Tracy, Tracy, come on, let's go. Ei ngau ta, tung loi ta. Kei nga na hung ding a um tu. Hung ta, hung ta. Nu na nga ta. Hung ka tu chi tau ta. Ka chi na jouse chicken ngen, chicken ngen ei jeng e. Lai KFC hung kihon teng a tui a tui kit le ta. Ka tunu ka hung la he. Boi, paten birthday mang ta o. Bye bye. Ai, ti jong chu. Guys, ka tunu ve vo, Gracie Guite. La ka them ta, martial art jong them kit. If I'm not wrong, you can do dancing, fighting, karate. Pan dukan ka ngaisang pen a kin cho tabang ho. Lai hin we print Thangjing collection, lai hin Chinese bazar um kit in. Lamka nom nasa e? Nom tho. No lang to jo nom sa? Jo lang. Leimakhong the best. Leimakhong is the best ati ama hin. Lai hi 123 Abat Trap na mo coffee jat na jat chom ga don leu chun. Say something in English. Live show. Hello. Mayang ko to ni. Sorry khan. Ram Charan color kai kai. Wait, wait, ga kho kita nunga ho. Lai nunga teni. Bang e boy na jo? Momo. Chi momo bom he, guys. Vlog ka bol ko. Momo mo no special pen. Chicken to. Oh. Tracy to New Lamka vlog kan bol ne tun la ka tunu to. Tracy Guite. Rider Cafe. Cafe la cafe. Chong hi shopping Zudio. Very branded ahin lai a, hung kihong nai lou ahin. Atong nom nom la interview na chi pai thei, na chi pan thei ta e. Kihong nai lou pi a, kisem chai nai lou pi Zudio. Khan khon ei to lou ham. La la la, na lunggel. Meitei ten, i gam hoi i thangset jeh uva hi. Hitabang behseh a i kap hoi dan hi dei a. Let's cross. Wow, lai Sir Frankie bike ka mu e. Champion Sports jong um e, changkang mama jeng tai na, chilang khun. Ka mu thei hi bei ti jong tam. Wow. Hello, Meitei. This is not foreign gun, okay? Tukah lah hi Meitei hon eiha viral sah behseh jeng uvin na, ka sopite ho. Enge, kei bol kilang te nante. Chong hi Meitei ho hin, veleu, meithal kipu ne ti kit diu ta chu. Meitei sing jeng bi yo si. Si nongmei nate ko. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ camera stand ni. Ka dot ni te cho. Hi, sir. Khup. Hello. Hello. Dam dam na bai. Hi, sir. Oh, coffee don ha, masan chi ham kiti chu Kares na good boy na ve. Chilai hin chicken a lhangpi a, chicken burger, roll ho kijoh dan. Bro, lhai ijat na tou ta boi nang lai a? Lhai ijat tam lai a na tou? Akum lam hita mo la. Kum ijat ta? Kum ni. Kum thum. Oh. Sopi pau ho ga ve leu chun, bro na gas nam thim a ngai mong ham le. Gollhang chapang cha ahi banga hi. Lunglut tah a gam le nam a dinga abol thei sun chi a mipi ho. Discount abol vang kahe pon. Ama hi lai a hi. Cho ha ajo a um jeng ahi. Gollhang hi mana jachat lou ding, sum le pai poimo jeh a i gamsung uva hi na. Bro, chi cafe neo khat na hon tha mo. Theng set set leng e. Thil joh dan ho fresh thet thet in. Ai, vegetable fried rice kikoina ho. Ga ve leu chun na, noodles hong ready made. Kei langkhat a chow ti ho ka du ji lou jin, ka boi jin. Chow vang ka du, hia ka oi hoi lou, ka tumpi. Okay, guys, chasi chin nga de. Lemon tea. What the, what the boy? What are you watching? Oh. Hello, my. Vlog thot nei sa. Oh my God. Tun bai tam noi lou ta. Oh. Nei ve leu chun, ka vom de du mai thei. Ka na kui sau the du mai thei hin. Kipa me, ka sopi ka sanggam, ka nam mipi te hon, ho ngan na jal in na. Athah be ni gamsung u. Night bazar ho in ve thei kit tauvin. Seikhel seival um kit jeng mai thei hin na. Ai kiong la kingaidam mai tin. Na comment ho hong kan sim man pon na. Ka nam jam guys. Tuni Sangboi subscriber hon jong, kei channel jong ana view u te. Lungset me subscribe pe vo. Ka tha ri tam. Vlog ka bol na lai da ham, alou le ka live bol le ka ngah ri tam, hin sei u vo. 2 minutes ka pe e. Comment hin sim inge na, ana ngai uvin lang. Kimnei Jolly, group jouse a jong Sangboi hi, mi pha nahi dan mi jouse na sei uve. Khai khai, mihem jouse koima mi pha um pon. Ti pha soh kei jong le, ti sei da ham. Bol khel kinei tai tai na, Kimnei Jolly, thank you very much. Letminthang Lhungdim, hello, Boss Tony, hi sir. Max Vaiphei, na vai gei na e bro, hoilang na che got u ham? Hoilai kiche got ham, i gamsung uva kivah le le he bro. S Lalboi Haokip vlog, bai Jiri lhanga dinga drone khat cho di um in ijat a na hung pan di ham? Kipa me na thudoh chu na. Cho chu WhatsApp a khe to tau to bai. Mimin Daily Dance, welcome back, boy. Thank you, Mimins. Nekho Linthang, hoilai ha? Lamka khopi hi e pu. Hoineo Telsing, Tony Sangboi nom nasa e, anom poi. Hoineo Vaiphei. Bro, hoilang ham na lhun tam, fel mong mong e. Hoilang gam kilhung poi e. Boichang lhung, Boichang Lhouvum Sangboi na fel mong mong e. Chi vlog kan bol mana ka fel long ahi poi na. Ve vo gal manchah bang jeng nai cho, e san ten mo do la capture kit diu. Hicho ai, keiho thin dinga bol hi ti kit diu ta chu. Seidong kahi ji pon tu kala ka dam be lou jin na guys, kikam fel sa ta vlog kan bol vang chun, lungthim a imacha um nai pon. Pathen koma kitao kop jing uhitin tulai gal le tulai ta. Vlog kan bol mana hi anomsa sum le pai nei a vah le le kahi poi. O, ni na hethem uvin lang. Ichi iva nauva kingailu uhitin kisupport jing uhitin. O, adia Lamka lang mi ho be. Ka kipah e tun lha ding hi chan chai tau tin, seikhel bolkhel um a le. Ngaidam kan thum e. Anom behseh jeng in na night bazar. Khup mangpha ka thot tong anunga ho. Vai o, lemon tea don ma lungmong sel hitai. Say bye bye. Guys. Good night kati bol, goodbye kati bol. Good night, everyone. Thank you for watching my official channel. Naga muam.